Ua, cas yuav mus phov taus luaj no ne. Ua rau yus pw los tsis zoo pw li na nej na. Tuaj los tsis tuaj dab ntub li. Xav qi muag me ntsis pw xwb twb pw tsis tau li thiab. Npaum laij kis na, tsis tau noj na. Siv Yis, koj tus Siv Yis no, lub ntuj Yawm Saub twb tso koj los ua tus cawm seej na. Twb qhia rau koj paub hais tias cov kab mob corona no yuav loj ne. Es cas koj tseem tsis tiv thaiv peb Hmoob na? Es koj tseem tsis cheem tus kab mob corona no na? Tsis tau na, koj peb Hmoob tus Siv Yis mas zoo li no xwb tsis tau lawm. Koj tseem tseg tus kab mob corona no los kis rau xyoo 2020 no. Koj puas paub tias cov kab mob no los dhau ntawm lub rooj Siv Yis no ces los kiag rau ntawm peb lub rooj Liv Nyug lawm ntag. Tsis tau, tsis tau, tsis tau ua li no lawm. Kuv dab dub ne ne, nyuam qhuav tso kuv ob sab tis no kuv nyuam qhuav muaj pw tsaug zog qi muag ib pliag zoj xwb na. Kuv twb xav hais tias koj tus Siv Yis ntawd koj yuav tiv thaiv tau peb Hmoob no, kuv yuav tau zoo qi muag ib pliag lawm na. Es ua li cas koj tseem ho tsis tiv thaiv thiab? Koj tsis tiv thaiv koj twb tsim muaj Tuam Laj los ne, koj tus tub Tuam Laj na. Es koj tseem tsis hais koj tus tub Tuam Laj los tiv thaiv thiab? Koj tseem los foom peb Hmoob thiab na yog? Koj tseem hais tias kom kab mob koj tsij los tiag los tiag los ua kom Hmoob tawg pes tawg tsuag tsuag kom tas kom Hmoob tuag zaws na. Koj tseem xav kom tau li ntawd thiab los? Koj tseem xav kom peb Hmoob txom nyem pes tsawg lwm ntxiv thiab los? Vaj Pov twb mus lawm na, tsis muaj pes tsawg leej lawm na. Vaj Pov thiaj tso Liv Nyug zais Vaj los ua Vaj Pov tus tub txib, los ua tus Vaj Pov thib ob zaum no pab peb Hmoob xwb na. Ua li cas txawm Vaj Pov ua me ntsis yuam kev lossis Vaj Pov ua me ntsis tsis haum koj siab los nws ua haum coob rau cov neeg siab lawm ne. Es koj twb pam xeeb yog Hmoob tus Siv Yis Cawm Seej, Hmoob tus coj los koj tsum tau zam txim siab loj thiab mas los. Koj mas tsis tau na Siv Yis na. Koj mas tseem yuav txhob li no kom lawv sib toj kom lawv sib cuag sib tuaj xwb na yog. Tsis tau lawm Siv Yis lawm. Sob los rau cov dab dub hais ncaj qha tuaj kiag rau koj tus Siv Yis no na. Hello. Mus dab tsi os? Noj mov. Nej kis khau. Koj pais xwb. Nyob zoo na. Hais ntau thiab, txhawv qha thiab, noj ib qho me me, ho ib qho me me kua mis rau, kua mis na cov no, cov no yog Irene na. Kom nws thiaj tsis kub kub thiaj tsis txias txias. Los peb haus ib qho me, peb cub qho me na. Ho ntawm no ces kuv hais rau Paj Pob Tsuas thiab Loj Li Nyug na. Ua cas neb yuav mus kub thiab yuav mus tsis muaj ceem luaj li thiab ntu no na. Los peb sawv daws noj ib leeg ib qho me me kom txias me ntsis thiab txhob kub kub thiab na. Lam muab Siv Yis lub npe coj los tuav xwb, zaj video no kuv ua rau neb ntag na. Tom hauv paus kiag los txog tod no yeej hais rau neb xwb os. Nej tib co loj loj, tib co txawj txawj xav, tib co paub paub tab lawm xwb ces kuv hais me me xwb na. Xav ua kiag tus tuaj cem neb tab sis tas ntu no yus tsis tshua cem neeg lawm, tsis tshua paub cem thiab. Yog nyob rau xyoo tas los mas tej zaum kuv tawm plaws mas tej zaum kuv yuav tsis hais zoo zoo li no los kuv tawm plaws mas ntshe kuv yuav tuaj tsuav tsuag tsuag, tsuav li tsuav tsawb xwb yog kuv tuaj hais neb os. Yog nyob rau xyoo tas mas kuv tuaj txog mas kuv tsawv nkaus neb ob lub taub hau lawm, tej tej no tej no tej no kom neb ob lub taub hau sib npuaj kiag xwb. Zoo nkaus ib yam li yus mus txog cov nyuam yaus sib ntaus, yus mus txog yus yeej tsis xav cheem li na, yus mus txog ntua ces yus xav tsawv nkaus ob lub taub hau ntaus tiag ntaus tiag ntaus tiag ntaus tiag ntaus tiag seb twg yeej no xwb ntag. Tab sis ntshe tau muaj li peb plaub hlis no zoo nkaus li yus tsis tshua sib cav sib ceg lawm, cia tsis paub hais lus phem lawm thiab. Hais tias thiab nyob hauv yus lub siab no zoo nkaus li tsis muaj ib pliag siab uas yuav ua tau phem phem rau tib neeg thiab, yus ib xav ua phem kawg tab sis cas ua tsis tau li na. Qhov no mas ib yam li phooj ywg hlub koj thiab Saub Ntsuab hais os, peb cov no yog cov hom neeg os siab muag muag thiab hom neeg tswv yim tiag tiag ces lub siab lub hlub neeg na, ces ua xav ua phem los ua tsis tau phem li. Ua tsis laib li Xaiv Kaub li, tsis muaj qhov tsis lwj. Li koj ces koj tuaj mus tau. Hais me no xwb na, loj loj thiab ces hais no xwb neb paub thiab. Luag tej lwm leej lwm tus mas tej zaum luag tej yuav txawj txawj tuaj hais ib zaj ntshe neb mloog tas ntshe yuav zoo neb siab thiab yuav haum neb kis tab sis neb tub thiab neb yog phooj ywg dav dub no loj hlob tom hav khib niab los xwb ces ruam ruam xwb tsis paub hais lus ib phab, cuag li luaj ib phab teb tuaj ho ib phab cuag li sau ib phab ntawv tuaj rau nej ces yuav tsis paub tham na. Tuaj txog ces hais ncaj qha rau neb tias tsum xwb, tau lawm yuav li no xwb na. Yeej paub tias lub sij hawm no neb tseem tab tom nyias kub nyias, nyias ntxhov nyias tab sis li kuv pheej hais tas los rov qab hais thiab thiab. Lub sij hawm tias yus kub kub ces yog hais tias lub sij hawm ntawd yuav muaj ib qho dab tsi yuam kev no na. Ntawm Paj Pob Tsuas ces tsis paub hais lawm thiab na, vim hais tias no Paj Pob Tsuas wb los kuj tsis tau sib nkag siab zoo thiab. Xav hais tab sis tsis tau nkag siab zoo. Zoo nkaus ib yam li yav tas 52 thiab no Hlob Lis Nyug nkawd ces xav hais 52 kawg nkaus los 52 xav tib los tias txhob hais kuv na, hais kuv ces mus pem plaub ntug xwb no mas kuv mas tuaj nrog nej ua si xwb na, kuv tsis nyiam plaub ntug. Tab sis yog leej twg ua plaub ntug rau kuv lawm ces kuv tsis yog ua YouTube lawm na. Tshwm plaws xwb ntag ho ntaub ntawv na. Mas lo lus lam hais tias tsis nyiam plaub ntug no xwb, tab sis yog nej ua tiag lawm tej zaum noj tsis tau los yuav tuag, hais tsis tau los yuav swb thiab ces tej zaum yeej yuav nrog nej thiab. Tab sis qhov ntawd mas yog qhov kawg nkaus lawm xwb os, peb txhob tham txog qhov ntawd na. Ces Paj Pob Tsuas kuv hais li no rau koj xwb, koj los xyov koj nkag siab kuv zoo li cas thiab los kuv los kuv xyov kuv yeej tsis tau nkag siab koj zoo thiab ces tsis paub yuav hais dab tsi rau koj thiab na. Thiab lub sij hawm no los nej kub kub li ces tsis paub yuav hais dab tsi thiaj zoo thiab. Kuv los twb tsis yog tus txawj txawj tuaj hais. Txhua rooj plaub txhua yam, zoo nkaus yeej yog tij Dev Pom wb ob leeg yog tus xub tuaj hais ua ntej ua ntais, zoo nkaus wb ob leeg thiaj yog tus siab sib ua ntais. Tab sis wb cov txuj ci tsis tshua txawj ces wb txawm mus ua ntej los zoo nkaus li wb tsuas yog mus tho kev rau nej kom nej paub hais tias qhov tod nws muaj pa taws lawm xwb. Ces lawv cov txawj txawj lawv yog tias lawv txawj hais lawv thiaj lawv hlub nej ces lawv mam tuaj hais rau nej. Es txawm wb pab tsis tau li cas wb hais tsis tau ib lo zoo zoo rau nej los Yuav li ntawd xwb. Hauv wb lub siab los wb yeej hlub hlub tshua txog nej tas zog na. Tsis yog hais tias yuav tuaj hais nej ces tsis sib haum ces nyias yuav mus nyias thiab. Txawm tias tsis sib haum lawm no los nyias nyob nyias xwb. Es tsam ob hnub hnub qab nram ntsis yus ho teb ho khuam txog lawv lossis lawv khuam txog yus ces nws thiaj li tsis muaj qhov nyuaj nyuaj thiab. No kuv hais rau koj li no na hlob Lis Nyug, hlob Ntse Vaj. Txhua tus neeg nyob hauv ntiaj teb no ces kuv yeej saib koj li tus xib fwb uas naj npawb ib kuv kawm kiag ntawd na. Lub Hmoob nyob hauv ntiaj teb no ces tsis pom muaj ib tug twg kuv yuav nyiam ib yam li koj li thiab na. Txhua tus lawv yeej txawj lawv ntse tab sis lawv txawj lawv ib qho mus, lawv ntse lawv ib qho mus na. Lawv tsis yog neeg li kuv. Kuv mas tau kuv ho nyiam koj ua kuv tus xib hwb los vim kuv muaj ntau ntau yam nws thooj yam li koj. Qhov kuv nyiam dua ntais ces yog qhov lub hlwb no na. Koj lub hlwb mas nrhiav ceev npaum nkaus yam li qhov kuv ntshaw no. Koj lub hlwb mas tig twb tsis yog 360 lawm xwb ho nws tseem yog tig 480 lawm. Nws twb tsis yog tig kheej kheej li no xwb os, nws tseem tig ob peb lwm ob peb lwm li no. Tig ceev npaum nkaus li peb kawm kuaj ntshav no mas nws muaj ib lub cav es muab cov ntshav no kiv kom nws muaj ob yam os, ces muaj ib yam yog dawb dawb, ho muaj ib yam ces nws yog ntshav na. Ces peb muab yam dawb dawb ntawd coj los kuaj xwb os, ho yam ntshav ntawd ces kuaj tsis laib na. Ces tig li ib nas this no xwb ces xyov nws tig pes tsawg txhiab lwm hauv lauj. Nws tig ceev npaum nkaus li ntawd. Mas kuv nyiam qhov koj lub hlwb, nyiam qhov no heev kawg nkaus na. Kuv tsis pom muaj ib tug Hmoob twg lub hlwb yuav khiav ceev npaum nkaus yam li koj. Qhov thib ob no mas nws muaj qhov tias dab tsi? Qhov thib ob no mas nws qhov tias koj hlub tshua txog Hmoob no na, koj muaj pluaj siab hlub tshua txog Hmoob, koj txhawj txog Hmoob. Txhua tus luag tej txawj thiab luag tej ntse tshaj koj, luag tej hais tau zoo tshaj koj tab sis luag tej tsis muaj lub siab yuav hlub tshua txog Hmoob rau koj na. Ua neej nyob ces kuv tsis tau mus ntau thiab kuv tsis tau pom ntau tab sis muab ntsia yus tiam neej los txog tav no ces yeej hais tias tsis pom muaj ib tug twg uas kuv yuav pom hais tias yuav hlub thiab tshua txhawj txog Hmoob yam li koj thiab na. Txhua yam luag tej muaj tshaj koj, luag tej txawj ntse tshaj koj, tab sis luag tej lub siab twb tsis zoo yam li koj. Ntawm koj mas tib qho mas yus tsis tau mas tsis tau qhov hais tias yus hais lus tsiv lus nyaum cuag yam Vaj Pov, hais lus tsiv lus nyaum cuag yam nkaus li mus rhuj. Ces muaj ib txhia neeg ces yus hais raug lawv ces lawv thiaj tsis tshua nyiam no xwb. Tab sis qhov ntawd nws tsis yog qhov hais tias phem rau yus na, nws yog qhov phem tab sis nws ho yog qhov zoo tib si no. Ces qhov zoo ntawd nws yog nyob rau ruam xuam coob lawm ces yuav qhov ntawd xwb na hlob, tsis ua cas thiab. Txawm tias nws muaj peb ua neej nyob ces yeej tsis muaj ib qho tias yuav 100% li. Qhov ntawd yog qhov phem thiab ho yog qhov zoo tib si os, tab sis qhov ntawd nws ho yog qhov zoo, nws ho muaj ntau dua lawm ces zoo siab na hlob na. Koj tsis yeej meem ua thiab yeej meem coj li qhov koj ua koj coj li ntawd. Txhua yam ces kuv tsis paub hais lawm, tab sis txog ntawm Paj Pob Tsuas neb rooj no ces kuv hais li no, li koj tus hlob uas koj niaj hnub hais rau peb yom, koj cov video, koj hais rau luag tej mas zoo nkaus li luag tej yeej noj tsis qab pw tsis tsaug zog, teb ua li ntob kiag pob kub ua li. Sawv tsees ib yam li kuv no xwb na, sawv tsees tsis tau khoom mus ntxuav muag tsis tau khoom ntxuav hniav na, es los hais kiag video li no tuaj rau neb na, mas lom zem heev. Ces kuv vam thiab cia siab tias koj hlob ib no koj yuav tseem coj tau li ntawd thiab. Koj yuav mus ua hauj lwm li koj niaj hnub ua ho koj yuav mus noj qab qab pw tsaug tsaug zog da dej tas mam li sawv ntxuav muag txhuam hniav txhua txhua yam lub sij hawm khoom khoom koj mam li los kaw video koj mam los tham peb mloog xwb na. Kuv xav hais rau koj ces hais li no xwb, yeej meem coj koj tus cwj pwm uas coj tau lub siab tus tub es maj mam twj ywm ua ib qho zoo tuaj li ntawd xwb, es thiaj li tsis ua yuam kev na. Kuv twb tsis paub tias koj yuam kev qhov twg thiab koj tsis yuam kev qhov twg li os, vim koj tuaj dab dub ruam ruam ces tsis paub hais li cas thiab tsis paub ntsia qhov twg nej yuam kev thiab qhov twg nej tsis yuam kev li. Tab sis lo kuv yuav hais tau rau koj ces hais tib qho li ntawd xwb na. Koj coj kom tau tus tub li yav tas koj hais rau sawv daws hais tias ua video no ces ua lub sij hawm yus khoom khoom xwb na, es yus mam li maj mam los zaum mam li tham ib qho zuj zus, es nws thiaj tsis yuam kev no xwb na. Lus ces kuv tsuas tuaj hais li no xwb. Es ntawm Paj Pob Tsuas neb ces yog hais tias neb ua tau, yog neb coj tau ib yam li koj tseem coj tau ib yam li qhov kuv hais ntawd ces tej zaum koj yuav txias me ntsis thiab, ces koj yuav paub hais tias qhov twg tsim nyog hais los tsis tsim nyog hais lawm. Ces lub ntsiab kuv tuaj hais ces tuaj hais li no rau neb ob leeg xwb na. Tej zaum neb kub kub lawm ces tuaj hais xyov yuav zoo los yuav phem tab sis tsis ua cas na. Kuv txiav txim siab tuaj hais lawm ces txawm zoo thiab phem los neb xa pom xa dab tsi, xa pom los sis xa zoo zoo tuaj rau kuv los kuv zoo siab txais tau du lug na. Lub ntsiab mas kuv xav kom nej zoo xwb. Li tij Dev Paum hais lo lus no mas yog heev na. Neb ua li no ces nyias zoo dab tsi no cas lawm. Neb ua no ces lawv cov uas tsis nyiam peb los sis lawv cov yav tas peb cem cem ces no lawv nyob puag sab tod tias ua tiag na, ua tiag na. Lawv tuaj comment tias xav pom neb ua li no kawg, xav pom koj ua li no kawg, txog Paj Pob Tsuas ces xav pom kom koj li no rau Li Nyug kawg, txog Li Nyug ces xav pom kom koj li no rau Paj Pob Tsuas kawg no ces lawv txhob txwm tuaj ua rau neb xwb ntag. Mas tab tom ua rau lawv zoo siab xwb na, nws tsis zoo dab tsi rau neb. Tej zaum lub sij hawm no neb kub kub ces neb ua kiag li ntawd ces tej zaum neb lub siab yuav nqig tab sis thaum tej teeb meem no dhau mus lawm ces rov qab ntsia mus ntsia los ces ua khaub noom kawg, khaub noom kawg txaus luag kawg no thiab tias li ntawm no kuv ces liaj dub luag no xwb tiag. Mas txawm kuv ib txwm luag luag no los luag raug neb txoj kev mob los neb txhob chim rau kuv thiab na. Ho yog neb paub chim rau kuv ces kuv tuaj luag raug neb txoj kev mob lawm ces neb tsum twj ywm xwb. Lawv sab nraud mas lawv tseem luag neb tshaj, lawv twb tsis luag thooj li kuv luag no, lawv tseem luag hnyav luag hnyav luag hnyos luag hnyos thiab. Li Siv Yis, pom tsis pom, paub tsis paub, zaum no raug ntag los, theeb nyom kuv na, khaum ntag. Neb ua ces Siv Yis tuaj hais ces Siv Yis hais li no xwb tiag. Zaum no ntsej muag qau tsw lwm Paj Pob Tsuas, ntsej muag qau tsw lwm, Zes Vaj ntawd tuaj tawm tsam kuv, zaum no pom tsis pom. Siv Yis mas Siv Yis tseem kub tshaj no thiab. Es yuav li no xwb. Hnub no neb tub dav dub los sis phooj ywg dav dub nyob neb naj teb tuaj ntsib neb li no xwb na. Los peb noj ib qho kua mis no kom nws txhob kub kub thiab kom nws thiaj txias. Neb nyob deb dhau lawm ces muab peb lub los rau neb los tsis txaus thiab ces kuv ib leeg kuv ib lub kuv noj rau neb tug xwb na. Cia siab tias nej yuav tseg nej lub sij hawm los saib tas kuv zaj video no thiab. Cov phooj ywg lawv coob coob tus tab sis kuv ntsia lawv lam txawj tham lus xwb, lawv lub siab xyov lawv lub siab puas sib cuag li Dev Paum wb ob lub siab na. Lawv cov siab mas sib hnyav hnyav li yam li Li Nyug hais, cov yeej ntsej muag neeg phem ob lub taub hau no mas thaum twg nws pom yus yuav tau noj mas nws mam los koom rau yus, ho thaum twg nws pom yus yuav tsis tau noj no mas nws nyob deb deb ntsia yus no xwb. Mas kuv ua phooj ywg nyob kuv tsis nyiam cov phooj ywg no na. Txawm kuv cog phooj ywg rau nej los kuv hais ncaj qha rau pog Li Nyug thiab. Kuv tsis nyiam qhov, kuv hais no kuv hais rau cov pog Li Nyug na, Yav tas los nej leej twg ho koom lub siab li nyuj no na, txawm nej tawm los kuv hais tib si, kuv tsis nyiam qhov hais tias yuav phooj ywg nyob es, thiab kuv tsis nyiam hlob li nyuj lo lus no na, yuav phooj ywg nyob es no yus ob tug phooj ywg tod nws muaj teeb meem li kab liam nws tseg nws sib do nws do nws txaus ces tsuas yuav mus hais na. Kuv mas kuv tsis nyiam li ntawd. Tej zaum nej hais tias lub sij hawm kub kub ntawd lawm ces nej mus do los nej do ntau ces nej mag xwb. Mas qhov ntawd nws tsis yog kuv lub hom phiaj os. Lub sij hawm kub kub ces yus mus do ntag. Li yav tas nej lub hom phiaj nej twb hais tias cov neeg phem li cas yus tom tej yus pom luag tej tuaj nyiag luag tej ub no khoom yus mus yuav mus hais yus tej yus mus txeeb no yom. Ces lub sij hawm no lawv tab tom sib cav sib ceg lawv tuaj nyiag khoom, yus pom yus tseem tsis hais yus tseem tias tseg nws dhau tas txias txias yus mam hais. Kub kub no nej hais ntau ces nej yuav mag. Es yus tsis hais nws yuav muaj qhov thim thiab los? Twb yog muaj peb cov ua ntej no peb hais hais ces nws, thaum peb tsis hais lawm lauj, ces nej tuaj txog ntua nej tig tuaj hais ib lo lus zoo ces nws thim xav thiab. Lub sij hawm nws twb pib thim xav lawm, ces nej txawj tos caij tos nyoog mas kuv ces kuv tsis nyiam cov neeg zoo ntawd na. Ua phooj ua ywg nyob nej txhob laij laij os. Ua phooj ua ywg nyob ces nej lam hais tias lub npe tias ua phooj ua ywg xwb es nej laij rawv caij nyoog laij rawv sij hawm xwb es zoo nkaus cuag li laij rau laij yus tus yeeb ncuab xwb. Ua phooj ua ywg nyob ces tsis muaj qhov laij lawm ntag ho. Nej tias ua phooj ua ywg nyob es tsis muaj qhov laij li ntawd ces yog ruam. Yog mas kuv nyiam qhov ruam ntawd na. Nyob zoo na, kuv hais no rau nej cov phooj ywg li nyuj. Kuv tsis xav kom ib tug phooj ywg muaj, ib tug phooj ywg li nyuj muaj teeb meem nej nyob twj ywm nej kav liam nej tsis quav ntsej no ne. Ntsib nej li no xwb.